Let us pray. mayamna sida dinsinbina laibiraba punima gi tabak sida akhoi mayam sina ngasi sida lensindana lekbiraba se yamna nungajari aina hainingbadi engwanda ngasi lekhwaigi yam lugraba foto engwanda kana bibiu hainu lekhwai nijaninge karabdi lekhwai bu lekhwai kunda ising aingba thokpusu asaba oina tharakani asaba mafamda aingba tharakani aina loina tawba ngami engwanda amarak lekhwai foto yam tangraba imale bak semninga ngi ku bak se amarak ta aigi ngwanda vote piu aina lekhwai du swaidna lekhwai awat ba makai sembigni haina lekhwai bu haijari amashu